Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tout d'abord, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou dan bann gran moman, dan bann gran zour. Li pe donn nou lokazion pou viv lor so later. Se inikman par so faver. Partikilierman, nous sommes dans les 10 meilleurs jours de l'année, et principalement le jour Arafat, Yawm Arafat, li et konsidere le zour le pli inportan dan lane. So ekivalan, parey kouma le meyer nwit, se 10 dernie lanwit dan Ramadan, e meyer lanwit, se Laylatul Qadr, ki bizin rod li sa la. Laylatul Qadr bizin al rode dan sa 10 dernie la, li enn ladan. Me Yawm Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala finn presiz li kan li ete. Donk nou fini kone exakteman kan li ete, pou nou kapav benefisie e pou nou kapav tir maximum profi ladan. Pran depi so komansman, leve di soley ziska le kouser di soley, li enn zourne tre inportan, ena boukou bann benediksion, bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala desann ladan. Mem nou lwin avek nou bann frer ki'nn al fer Hajj, me nou parti prenant ladan par ibadat ki nou amenn dan nou lavi. Ki mwa ki ou, nou pa kone lane prosenn kot nou pou ete, sirman nou pou regagn sa lokazion la. Donk nou profite o maximum pou sa zourne zordi la. Egalman, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala li avoy so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Malgre, mes chers frères et sœurs, seki li pare ki lasitiasion ekonomik, lasitiasion saniter dan nou pei, alhamdulillah, nou kapav dir ki peti a peti pe retourn a la normal. Me malgre sa, ki boukou parmi nou bann frer, nou bann fami, mem bann komersan finn afekte profondeman par lapandemi di Covid-19. Finn afekte dan plizier fason, par bann lisansiman, par bann pert danplwa. Boukou bann komersan pe dir ou lavant inn tonbe, nepli parey kouma avan. Azoute a sa, nou kapav dir li vinn enn tipe ankor pli difisil avek laflanbe de pri de bann komodite de baz. Kot enn tipe, li pe kors enn tipe nou ladision, li pe vinn enn tipe pli difisil pou zwenn de bout, kouma nou dir. Se vre. Me malgre sa, lakestion ki mwa avek ou poze, ki malgre tou sa sitiasion difisil la, comment se fait-il, kouma nou kapav trouv lotosifizans? Lotosifizans, setadir kouma mo kapav trouv ase dan kiksoz ki mo ena. Par exanp, nou pe tann dir finn gagn 1000 roupi anplis, alhamdulillah, bel deba. Ena pe dir ase, ena pe dir pa ase, mem nou pa pe kone dan ki panie nou pou rantre. Me kestion ki mwa avek ou poze, pou sa khoutba la nou pou gete, kouma pou amenn lotosifizans? Kouma pou trouv ase dan sa ki mo ena? Samem from an Islamic perspective. Lor enn islamik, dan enn lang islamik, samem ki nou apel la baraka, barakat. Samem sa. Se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala koze dan Koran, malgre nou pa trouv li, nou pa tro konpran li, ki apel barakat. Hadis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam prouve ena sa kiksoz la. Se kwa barakat? Nou abitie tande, e fer sa, to gagn barakat ladan. Ki ti sa? Nou get so definision enn kout brievman pou nou kapav form enn tigit dan nou lespri ki ete sa. Barakat, setadir nou kapav definir li kom pou maksimiz, pou gagn le bienfe dan kiksoz ki mo deza ena, malgre ki li tigit, olie ki mo al rod lakantite ki mo nepena ena. Sa ki apel barakat. Maksimiz, rod bienfe, gagn satisfaksion dan kiksoz sa ki mo deza ena, mem li tigit, olie ki mo al rod boukou kiksoz ki mo pankor gagne. Barakat definir koumsa. E azordi, li malere pou dir, li malere pou dir sa kiksoz ki apel barakat la pe et anleve. Peti a peti, li pa pe ena dan parmi nou, nou pa pe trouv li. Par exanp, si nou pran plizier lane de sela, bann gran parmi nou kapav konpran, plizier lane de sela, kot enn dimoun ti pe travay apepre 5 roupi par zour. Sa lepok la nou pe koze la. 5 roupi par zour. Kot li tousel ti travay papa la, e enn, de, trwa, kat zanfan pa ti pe tande mem. Minimem wit. Wit, nef, 10, 11, 12 zanfan. Kouma ti pe fer? Poz ou lakestion. 5 roupi par zour, papa la tousel travay pou swagn wit, nef zanfan. Alhamdulillah, ti pe fer. Mo dada ti ena 10. Alhamdulillah, inn grandi tou. Tou inn marye, alhamdulillah. Azordi, dan enn lakaz mazoriterman, de lapey rantre, misie, madam. Trwa zanfan apenn tande sa, pa tande mem, maximum, ale trwa, kat, enn de fonse. De lapey rantre avek enn de zanfan, to dir mwa le 20 to lor zant. Le 23, to pe dir, e, lapey kan ankor fek gagne? Kouma ou explik sa? De lapey rant dan enn lakaz ek enn sel zanfan, to dir mwa to pena, to pa ase. Me lontan 5 roupi, kouma ti pe viv ek tou sa dimoun la? So lexplikasion se kwa? Barakat anleve. Barakat la, kan li ale, to trouv malgre to ena boukou, li pa ase. Li pa ase. Donk, nou khoutba zordi pou baz lor la. Sink ti pwin tre vit nou partaz avek zot, mes chers frères. Kouma pou amenn sa barakat la dan nou lavi? Kouma pou amenn li dan nou rizk? Li pa zis dan larzan, hein? Barakat, tansion, nou krwar zis dan larzan, non. Barakat, kouma pou amenn li dan larzan? Li bon, wi. Dan nou letan, dan nou lakaz, dan nou madam, dan nou zanfan, ziska mem dan nou laz ena barakat. Dan nou laz, dan Hajj, pandan tawaf, mo trouv enn bolom pe fer tawaf an roukou, kabose ek enn badinn. Kouma to'nn vinn la, twa? Ki laz to pe zwe? Lao 80 banane, get kouraz. Get kouraz. Zordi to konpar to zenes 15 an, 20 an, pourtan li pous pwa, li pa pe fouti leve fajar. Sa apel barakat dan laz. Sa isi ena barakat ladan. Sa ki nou pou al gete, kouma pou gagn tou sa barakat la, pa zis dan kas, dan nou madam, dan nou zanfan, dan nou lakaz, dan nou lasante. Tousala, Allah desann barakat dan nou. Se sa enn tipe ki nou pou gete pou nou khoutba zordi. Le premie pwin, le premie mekanism, nou kapav dir, pli for, ki desann barakat dan enn dimoun so lavi, li gagn sa lotosifizans la, mem li pena boukou, se taqwa Allah. Taqwa Allah. Le taqwa Allah, premie kiksoz, premie eleman ki amenn barakat. Se kwa taqwa? Nou tande Ramadan se lemwa taqwa, non? Nou'nn aprann boukou lor taqwa, nou'nn tande boukou frer inn koze lor la. Taqwa, dan enn sel lalinn nou definir li. Taqwa, se resanti prezans Allah ninport kot to ete. Sa ki apel taqwa. Resanti prezans Allah ninport kot to ete. Be conscious ki li pe get twa. Si to ena sa dan to latet, to ena taqwa. Sa ki apel taqwa. E Allah dir, si to ena taqwa, to gagn barakat. Wi. Wi, ayat Quran prouv nou. Ayat Quran dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Walaw anna ahlal qura." Si selman bann dimoun dan lavil, si selman sa bann dimoun dan lavil la, amanu, zot ti ena iman, wattaqu, e zot ti ena taqwa, ki ti pou fer? "Lafatahna alayhim barakatim minas samai wal ard." Ki sa dimoun dan lavil la, sa bann personn dan lavil la, si selman zot ti ena iman e taqwa, "lafatahna alayhim", mo ti pou ouver lesiel lor zot par barakat ki ti pou desann dan lesiel la. Barakat ti pou desann depi dan lesiel la lor zot. Ki kondision? Amanu wattaqu. Iman e taqwa. Nou tou ena iman la, mo sir. Nou dir kisannla ki ena iman la, nou tou lev lame. Wi. Alhamdulillah, nou dir nou ena kalima dan nou leker. Me taqwa, sa nana non. Sa nana nou pa tro sir. Taqwa, nou resanti prezans Allah kot nou ete, sakenn get dan so lavi. Sakenn get dan so lavi. Mo donn nou enn lexanp. Enn lexanp pou al konn get kouma pena taqwa, pena barakat. Enn parmi bann zelev, Enn zelev pe konpoz enn lexame ACCA. Get ki nivo nou pe koze la. ACCA. Ki kantite kas depanse, ki kantite zefor pou konpoz sa lexame la, trwaziem level. E lexame la pe tom dan Ramadan. Doub zefor, doub sakrifis. Frer la pe fer lintansion pou konpoze e pa gard roza. Parski pa pou kapav. Dir, garde, garde papa. Ramadan, to pou rat enn roza Ramadan akoz enn lexame, e mo pa pou kapav ta. Pa pou kapav. Tro boukou ta. Pe pas lanwit pandan komie zour, to krwar mo pou kapav leve, mo pou feb mwa, mo pa pou kapav garde. Li pa garde. Li pa garde. Ta krwar Allah la, hein, get kouma li pena. Pa resanti prezans Allah. Pa resanti frayer Allah. E li al konpoze. Nou konn bien. Nou konn bien ki'nn arive. Li fail. Li fail. Fail enn lexame, pena nanye de mal ladan. Pena nanye de mal dan fail lexame. Wi, mo dakor avek ou. Me kan to aprann to fail, la li pa parey. Kan to'nn pas lanwit ek kaye, to'nn fer zefor, to'nn depans tou sa kas la, pre 200, 300 000 roupi dan ACCA. La isi to fail par enn pwin, par de, trwa pwin. La fode kikenn anvi fail twa. Sa ki explikasion la. Kan taqwa Allah ale, to pena, barakat la isi anleve. To pas lanwit ek enn kaye, komie zour, to fer sakrifis, to depans sa kantite kas la, to fail. Kan to pa aprann to fail, mo konpran. Me kan to aprann to fail, explikasion. Kan Allah pena taqwa, barakat ale. Enn deziem lexanp pou partaz avek ou. Kan taqwa, Allah desann so barakat sann kout la. Enn frer, lexanp morisien, hein, Moris sa. Moris, frer rakonte. Bann frer vinn rakont zot lexperyans. Enn frer fer enn travay kot mwa. Li pe ramas so ti kas pou aste enn loto. Pou aste enn loto. Dir mwa, si ou tann enn loto, ou dir mwa. Mo pa kourtie mwa, me touzour si mo tande, mo dir ou. Dir mwa korek. Apepre ti som li pe rode. Mo dir li pa al pran loan selman, li dir mwa non. Dir li pa al pran loan, pa al rant dan sa sega lintere la. Li dir mwa non, non, non. Alhamdulillah. Taqwa Allah. Mo per Allah lor la. E li pe rode, li fer so zefor. Apre kelke tan, li gagn travay kot enn medsin, kot enn dokter, parey. Dokter la ena so masinn dan so lakour. Pe gete, korek, bien bon. Pe interese ek loto? Wi, pe interese ek loto. Ti montan selman, mo pena boukou kas mwa. Komie ou ena? Roughly 200 000, 300 000, pa bel zafer, hein, pa lao 500 000, non, non, tigit kas. Ok. Li dir li pa pran loan selman, dokter la dir li pa pran loan. Non, mo pa pou tous loan. Apre de, trwa semenn, li dir mwa dokter la telefonn li. Dir li, pran sa masinn la, avann. Pran li ou ale. Pran li ou ale. Komie kas? Mo pena, pa pou kapav peye sa. Mercedes fully executive, mo dir ou. Li amenn sa masinn la divan laport kot mwa. Dir mwa ki ou dir? Ou'nn aste sa? Li rakont mwa sa evennman la dan sa ti som la. Ti nimero prive tou lor la, dokter la dir li pran li ale. Sa kantite kas la mem de mwa. Barakat desann kan to per Allah. Li'nn resanti prezans Allah, ninport ki sitiasion prezant divan li. Allah ouver lesiel la, ziska zordi roul loto la. Fully executive, hein? Masinn la top, net. Kosmik, kwir, tou sa ki enn Mercedes ena. Dan sa ti som kas la. Sa ki Allah dir, mo ouver barakat lor twa kan to ena taqwa. Taqwa, resanti prezans Allah kot to ete. Barakat vini sa. Sa premie lexanp. Premie lexanp, taqwa. Enn. Deziem. Deziem kiksoz ki amenn taqwa ankor dan nou lavi, gagn akse a sa. Rod li, gagn kontak avek li. Kiksoz ki nou tou ena dan nou lakaz, mwa avek ou. Nou ena li, ha, enn kontak pou amenn barakat. Kot Allah fer nou kone, كتاب أنزلناه إليك مبارك. كتاب أنزلناه إليك مبارك. Ki kitab? Ki kitab mo'nn fer desann ena barakat ladan? Sa ki nou ena nou tou dan nou lakaz la. Quran. Quran. Gard to kontak avek li. Gete komie kiksoz to al mene avek li. Li parey kouma to portab inn fini, to batri inn down. To rod enn soket pou to charge li, pou li repran. Kan to lesans pe fini dan to loto, to tourne, to rod enn filling kom priorite pou mo reranpli mo tank. Parey, pou to amenn barakat dan to lavi, so lasours, se Koran. Koran. Nou tou ena enn kopi dan nou lakaz. Pa zis so lektir, so resitasion, non. Antie Koran ena enn barakat. So resitasion, so meditasion, so memorizasion, so propagasion, tou, tou ena barakat ladan. Fer to zefor, to aprann, to lir, to propaz li, to partaz li ek dimoun, desann barakat dan to lavi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Allah dir. Ena benediksion ladan. Revwar nou relasion ek sa liv la depi Ramadan inn fini. Kan dernie fwa nou'nn ouver? Kan dernie fwa nou'nn lir? Kan ena mayat? Ziska ena mayat kot nou? Non. Nou lasours barakat ladan. Lerla ki ou al trouv sa ti travay ki ou travay la, alhamdulillah. Sa ti som ou'nn gagne anplis ogmantasion la, alhamdulillah. Pa kas latet, lesans, delwil tou pe monte, nou pa per. Parski nou'nn devlop lotosifizans dan sa ki nou ena. Deziem, revwar to relasion avek ton Koran. Sa de. Deziem parti khoutba, nou kontign lor trwa leres. Wa ma alayna illa al-balagh. Inna alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Donk, nou pe koz bann mezir, bann fason tre pratik, tre fasil ki nou kapav desann barakat dan nou lavi. Barakat, se enn kiksoz ki exis, li invizib, nou pa trouv li sema. Enn lexanp ki nou kapav dir dan hadith, nou pran ayat Koran, hadith prouv nou, raporte par Abdullah ibn Mas'ud, ki li dir nou koumsa ki enn fwa li ti an expedision avek Leprofet. Li ti dan enn expedision dan dezer. Enn tigit mem delo inn reste. Enn tigit mem delo zot ti ena. Mazinn ou dan enn dezer. Tigit delo. Zis pou bwar, samem tou. Leprofet dir samem reste, amenn resipian la. Amenn resipian la. Li met so lame ladan. Bi barakatin min Allah, li dir. Bi barakatin min Allah. Kouma li dir sa lor delo la, bann sahaba inn gagn delo pou bwar, pou fer wozou, e inn reste pou amenn lakaz tou. Dan enn ti resipian. Pa kone kouma. Se enn de bann mirak ki Allah desann a bann ki li, li anvi. Sa ki apel barakat. Exis sa. Trouv li sa. Selman fode nou ena enn regar pou trouv li selman. Ek sa bann lexanp la, nou pou trouv li. Pa plegne tou pe monte, pena kas, tou pe ase, nanye pa pe ase. Non. Lotosifizans dan sa ki nou ena. Trwaziem lexanp. Trwaziem kiksoz ki amenn barakat, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, wa idh ta'adhdhana rabbukum, wa idh ta'adhdhana rabbukum, la in shakartum, la azidannakum. Allah fer nou kone, si selman zot ti montre enn tigit rekonesans, la in shakartum, enn tigit rekonesans to ti pou amene, to ti pou montre, la azidannakum, mo ti pou ogmant kiksoz pou zot. Ogmant kiksoz pou zot. Sa ayat Koran la, ena de kestion nou poze. La in shakartum, montre rekonesans. A kisannla? A kisannla bizin montre rekonesans? La in shakartum, Allah pa dir twa montre rekonesans a Allah ladan. Pa montre rekonesans zis a Allah. La in shakartum, Allah dir twa. Montre rekonesans a Allah, a to travay, a to madam, a to zanfan, a sitiasion ki to pe viv dan Moris. Montre rekonesans a sa, Allah ki pou fer? La azidannakum. Mo pou ogmant kiksoz pou zot. Kouma montre rekonesans? Zordi, alhamdulillah, inn vinn enn routinn dan nou lalang. Alhamdulillah, samem tou rekonesans la? Non. Montre rekonesans, se enn mod de vi, sa. Se enn fason viv. To apresie tou kiksoz sa ki to ena. Larekonesans, se sa. Apresie tou kiksoz sa ki to ena. La azidannakum, Allah dir nou. Li pou ogmant kiksoz pou nou. Deziem kestion ki nou poze, ki pou ogmante? Ki pou ogmante? Pa'nn dir nou kas li. Non. Me eski kas rant ladan? Se enn positive motivation, kouma nou dir. Mo dir mo ti garson, to manz tou, mo pou donn twa enn zafer. Mo met enn lalis, enn limit. Si to manz tou, mo pou donn twa enn zafer. Ki zafer? Li kapav enn gato, li kapav enn bonbon, li kapav enn sokola, li kapav mo amenn li promne, li kapav enn zwe, tousala rant ladan la. Parey Allah dir twa, mo pou ogmant kiksoz pou twa. Ki li pou ogmante? Kapav kas. Wi. Pa zis kas. Lasante. Lasante. Fami, zanfan. E pli inportan ki dir Allah ogmante pou nou, ogmant satisfaksion dan sa ki mo ena. Sa ki Allah bizin ogmante dan pou nou. Allah ogmant sa satisfaksion ki mo ena la. Fer mwa trouv li ase. Allah dir, mo pou ogmant sa kiksoz la pou zot. Selman, montre rekonesans. Rekonesans amenn lasatisfaksion de bann kiksoz ki nou ena. Sa se trwa. Sa se trwaziem. Rekonesans a bann faver ki Allah inn fer lor nou. Katriem kiksoz ki nou amene, enn zoli dua. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam devlop sa dua la, ansegn nou sa dua la. Kot li dir nou, اللهم أغنني بحلالك عن حرامك. Aprann li. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك. O Allah, fer mwa trouv ase, fer mwa trouv sifizan kiksoz ki to finn fer halal pou mwa. عن حرامك, san ki mo bizin al zet mwa dan haram. San ki mo bizin al trap haram la. Fer mwa trouv ase sa ki mo ena. E وأغنني بفضلك عمن سواك. E fer mwa par to faver, pa bizin personn apar twa. Trezor sa. Fer mwa par to faver, mo pa bizin al tal lame personn apar twa, ya Allah. Ki nou pe dimann Allah ladan la? Devlop sa lotosifizans la. Fer mwa satisfe avek sa kiksoz ki halal la, san mo bizin al zet mo larzan dan lekours, san mo bizin al tant mwa dan loto, san mo bizin al tant mwa dan lintere, fer mwa trouv ase. Sa frer la dan so 300 000, 200 000, li trouv li ase. Get Allah kouma desann enn zoli masinn dan so lavi. Komie lexanp nou ena koumsa? Ase dan halal, pa al pran haram. E وأغنني بفضلك عمن سواك, e fer mwa par to faver, pa bizin personn apar twa. Sa se katriem. Katriem, nou aprann sa dua la. E sinkiem, pou termine, sinkiem, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone sa isi. Kiksoz ki amenn barakat dan nou lavi, dernie ayat dan Soura Ar-Rahman. Dernie ayat dan Soura Ar-Rahman ki Allah dir nou, تبارك اسم ربك. تبارك اسم ربك. Le nom de to Rabb, li beni. Le nom de to Rabb, li beni. Ena benediksion dan nom Allah. Gagn satisfaksion dan servi nom Allah. Gagn labitid dir bismillah avan tou aksion ki to fer. Devlop sa labitid la. Leve gramatin, bros ledan, met loto an mars, met taki an mars, tou. Devlop labitid dir bismillah, ena barakat Allah dan so nom. Pran sa bismillah la dan ninport ki aksion ki nou fer. Gagn labitid. Sink zafer pratik. Sink kiksoz ki pou amenn sa barakat la dan nou lavi, mo ser frer. Taqwa, relasion avek Koran, devlop larekonesans pou faver ki nou ena, servi sa dua la e servi bismillah dan tou bann zafer ki nou pou ena. Sink kiksoz ki nou kapav servi pou gagn lotosifizans. Kom konklizion, mo ser frer, nou terminn avek sa. Nou dimann dua ki Allah subhanahu wa ta'ala vreman fer nou satisfe avek bann kiksoz ki inn ariv nou. E nou rekonesan anver bann faver. Enn faver ki petet nou pa pe remarke, pe anleve parmi nou la. Li tris, nou terminn ek sa. Enn faver ki pe anleve parmi nou, nou pe kapav viv sa, nou temwagne. Ki dan Moris, nou ti ena enn labitid, nou ti ena enn routinn, nou ti ena enn pratik, pa kone kouma pou apel li, nou al Hajj dan vie zour. Al Hajj kan mo gagn lump sum ki mo pou ale. Fini marye tou zanfan, fini fer tou travay, fini ranz tou lakaz, mo al Malezi, mo al Langleter, mo al Lasinn, mo al tou pei. Hajj, dernie. Dernie sa. Ki'nn arive? Ki pe arive? Apre ki'nn ferme pandan komie tan, apre enn lepok pe travay lor lalis, la ti kan Hajj ti vinn par lalis? Fode met nom bann komie bann ane avan. Ti ena sa. Lontan dan enn mwa, de mwa pe ale. Me zordi, faver la pe anleve tigit par tigit parmi nou. Kan to ti ena li, to pa'nn profite. Zordi pe atann ankor komie tan? Deziem, get so pri ki'nn arive. Kan ti bon marse, pa'nn ale. Get ki pe arive. E trwaziem, 65 an, nepli kapav ale aster. Pe met bann kondision, bann lalwa, kot finalman pe fer pli tigit pou ale. Kan ti ena faver la, pa'nn profite. Fer atansion. Bann Zwif ti koumsa. Bann Zwif. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou kone, "Ya bani Israil, inni faddaltukum ala al-alamin." Li ti le prefere d'Allah. Zot mem, zot gagn pli boukou profet. Zot mem, Allah ti pli kontan zot dan zot lepok. Me inn tap kout pie ek faver Allah. Akoz sa ki zot dernie profet finn vinn dan Arab. Akoz sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le pli nob de profet, finn vinn dan Arab. Sa pa fer zot plezir ditou. Me kan to ti ena faver, to'nn tap kout pie. Kan to ti ena faver Allah, to pa'nn pran kont. Met sa dan nou latet bien. Pa tap kout pie ek Allah so faver. Pa take it for granted. Kan to gagn to lokazion fer to sink fwa namaz, fer li. To pe gagn ankor lokazion fer nou kourbani, fer li bien. Fer li bien. Atansion, demin sa faver la si anleve parmi nou. Kisannla ki pou pli perdan? Fer li bien. Dapre sunna, dapre pratik, li enn ibadat sa. Pa tamtam sa. Atansion, sa faver la anleve, parey kouma faver Hajj pe anleve tigit tigit. Komie pou kapav ale dan sa pri la? Komie pa pou kapav ale akoz lasante aster, akoz laz? Pi kan to ti ena, to'nn al Malezi, kan to ti bien, to'nn al Langleter, me zordi, e kone ki Allah pou kestionn twa. Mo ti donn twa larzan, mo ti donn twa letan, mo ti donn twa lasante, kifer to pa'nn akonplir sinkiem pilie la? Sakenn reponn. Parey lor kourbani, si parey. Pa tap kout pie dan faver, atansion, demin Allah anlev li parmi nou. Vwala, mes chers frères, nou terminn ek sa. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala li permet nou fer sa zoli ibadat la si bien, dan so lobeisans, dan tou so bann kad, e li aksepte nou sakrifis, li aksepte nou kourbani, e afin ki nou profite dan dunya e dan akhirat. Nou terminn la, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqimis salah.